Debe rekompensá tur ku busk'é awe mainta. E tin papia palabranan awe, e ta bin revelá su boluntat na abo awe mainta. Si bo ta segun su boluntat, bo por mira e man di Dios. Ta bin tin un movementu awe mainta. Bo ta por eksperenshá e poder di Dios den e lugá aki awe mainta, pa toka, pa renobá, pa salba awe den nòmber di Hesus. Mi ta alabá bo, Dios. Bo ta asina maravioso, Dios. O Dios, bo ta skucha orashon di bo pueblo, Señor. Danki ku bo a bo ta e mira, o Dios. Bo ta Dios konsiente awe mainta. Awe ki bisa bo, mi a tende bo sklamashon. Mi a mira bo aflikshon. Mi ta konsiente, mi ta bin abou. Awe ta e bat den lugá aki awe mainta pa tende bo, pa intervení. Awe mainta e poder di orashon, mi ta alabá bo, Dios, ku bo ta bai yega serka dje san kurason kibrá. Bo debe ser dje esnan deskonsolá pa konsolá, o Dios. Bo debe ser dje débilnan pa fortifiká nan nuevamente, o Dios. Bo debe ser di hendenan pèrdí pa duna nan salbashon. O Señor, bo debe ku hende ku a dual pèrdè kaminda i pone nos bèk riba e ruta, o Dios. Mi ta alabá bo, Señor. O Señor, di bèrdat bo so meresé. You are the only one. Bo so meresé, o Dios, tur honor i tur gloria. Tur adoracion, tur alabansa, oh Dios. And all the praise. Danki, Señor, pa bo presencia lo mei ba. Yes, God. No tin otro Dios lo ni cerca, oh Dios. Oh Dios, mi ta bendiciona bo nomber. No tin otro nomber duna na nos den kende tin salbacion. Señor, nos declara awe meinta, Señor. O bo grandesa, bo kos ta bon, o Dios. Yes, God. Danki bo presencia, Señor. Danki, Señor, ku nos por alabá bo den tu libertat obviamente, o Dios. You are so deserving, God. Tur adorashon, tur alabansa, o Dios, nos ta drenta bo plenchinan ku alabansa, Señor. I mi sa ku obviamente bo amas bo ta rekompensá tur ku buska bo. Abo ta eksperenshá e poder di orashon, abo ta un meinta ku lo bo no sali manera bo a drenta ruman. O lo mi ta invitá hendenan kansá i kargá, invitá e enfermonan, mi ta invitá bo e meinta hende ku ta hasi petishon pa kualkier kos segun e boluntat di Dios, obviamente. Tur ke mira e poder di orashon. Tur mester di un palabra obviamente. Ta su yamada na tur ku ta sufri, na tur ku ta yora, o na tur tin pregunta sin kontesta, Dios, dikon ami? Na tur den situashonnan difisil obviamente, bi eksperenshia e poder di interseshon, e poder di orashon. Ora obviamente pueblo di Dios kuminsá hasi orashon, yama na e Dios ku ta tende. Danki Señor, danki Señor. Nos ta alabá bo, Señor, pa loke bo ta hasi obviamente. Danki pa bo movementu di bo siendo e lugá aki. Danki pa lanta nos meimei dje bibu na obviamente, oh Dios. Danki den tu libertat nos por proklamá evangelio di salbashon i speransa. Oh Dios. Oh Señor, bo meresé tur honor i tur e gloria. Risibié, oh Dios. Nos ta stimá bo, Dios. Dios di misericordia, Dios di amor, Dios di tur gracia, eterno Señor, mi ta alaba Bo obviamente, Bo palabra y Bo presencia, Dios, yes God. Oh Señor, Bo merece, Bo merece, oh Dios, all the praise, all the glory, yes God. Danki Señor. All of the glory, all of the praise, all of the worship God. You are so deserving mighty God. Danki Señor for your presence. Danki o Dios. Bo merece adoracion o Dios. Thank you Lord. Thank you Lord. Danki Señor. Yes God. Thank you Dios. Mi sigui alsa bo e mente Señor. Oh nos sigui bendiciona bo nomber Señor. Obviamente oh Dios un bia mas mi ke halsa bo Dios. Manera ku lo wòrdu halsá den desierto, i hendenan piká, o Señor, pa kolebranan venenoso. Si nan a kere wak, skucha na bo palabra i hasi loke bo bisa nan hasi. O Señor, nan ta risibí nan sanashon, librá di morto, librá di sufrimentu i doló. Awe, Dios, mi ta bin halsá bo un bia mas. Si bo wòrdu halsá, o Dios, komo Señor, risibí tur alabansa i adorashon. Si nos a halsá bo mainta komo Dios, Señor, riba bo trono, risibí e gratitut for e profundidat di nos ser. Si nos a halsá bo komo Rei, o Señor, reina. Si nos a halsá bo mainta, o Dios, komo Gran Konsolador, konsolá, o Dios. Si nos a halsa bo komo e Dios proveedor awe mainta, o Dios, proveé pa bo pueblo awe mainta, o Jehova, Jehova Jireh. Nos a halsa bo komo Jehova Shammah, Señor presentá meimei di nos, o Jehova Adonai. O Señor awe nos a halsa bo awe mainta, o Dios, demostrá bo ta e gran amitá di bèrdat, o Dios, mi ta alabá bo awe mainta, o Jehova Shalom. Nos a halsa bo komo Dios di pas, impartí pas na bo pueblo awe mainta, Dios. O Jehova Rafa, mi ta halsa bo komo Jehová ku ta sana nos heridanan i kura nos enfermedatnan. O Dios, awe mainta sana bo pueblo. Sana kurasonnan kibrá, o Dios. Sana relashonnan awe mainta riba tur kos, relashon ku bo, o Dios. Trese rekonsiliashon den nos kas i den nos kurasonnan awe mainta, o Dios. Si nos a halsa bo komo Jehova ta proveé awe mainta, o Dios, proveé pa bo yunan, o Dios. Nos a halsa bo, Dios, komo e Rei di reinan. Risibí tur adorashon i alabansa, o Dios. Segun nos a halsa bo komo e Dios di kompashon, e Dios di miserikòrdia, e Dios di grasia, o Señor. Mustra nos bo miserikòrdia. Mustra nos bo grasia awe mainta, o Dios. O Dios di kompashon, ku por toká ku e sintimentu di nos enfermedat i debilidat awe mainta, Dios. Si bo por toká awe mainta, Señor, intervení. Mi ta alabá bo, Señor. We worship you. Nos a halsá bo komo nos Salbador. O Jehová, ku a enkarná, manda bo Yu i nos a selebrá, rekordá bo Salbador Jesucristo. Segun nos a mira na bo awe mainta, impartí salbashon. Segun nos a rekonosé nos kondishon pèrdí, pekaminoso awe mainta, o Dios, abo di pordon i don di bida eterno awe mainta, o Dios. Segun nos a bini bo presensia awe mainta, dispuesto pa ora yená, Señor, bashí, yena, Señor. O Spiritu Santu, yena nos. Papia na nos. Revelá e boluntat di Dios. Siña nos resa segun e boluntat di Dios. I e yabi pa habri, Señor. O Dios, mi ta alabá Bo mainta. Danki Bo presencia, Dios. O Lord, and we worship You. Ruman, prepará pa awe mainta djis aki ratu 10 or. Awe mainta, ta bai ta un mainta hopi poderoso di orashon. Bo ta bai eksperenshá e poder di orashon. Mi sa kua ta bo nesesidat, kua ta bo petishon. Sigur ora Dios revelá bo su boluntat, mi ke invitá bo awe mainta den mainta poderoso aki. Tuendo ku awe Dios, bo bisa, Señor, toka mi. Intervení, o Dios. Salba mi, o Dios. Restaurá mi, o Dios. Saka mi dje pos aki, o Dios. Kalma e tempestat aki, o Dios. Kambia awa aki den biña, o Dios. Reprendé e bientunan. Bin awe mainta eksperenshia e poder di Dios den e lugá aki. E presensia di Dios ta aki, Señor. O Dios, we lay crowns before Thee i nos adorá Bo, Dios. O Dios, tur honor i gloria sea na Bo, Dios. Nos ta kla pa manifestashon di Bo poder awe mainta. Nos no meresé, nos por eksigí Bo nada, Señor. P'esei ku kurasonnan yen di gratitut nos ta bin na Bo. And we worship You, and we bless Your name. Oh, glorious God. Oh, glorious God. We praise and we bless Your holy name. Nos tira korona na bo, Señor, pa bo grasia, ante bo grandesa. Ante bo soberania komo Dios, dilanti bo, o Santu Dios, dulanti bo, o Dios, ku meresé tur honor i gloria awe mainta, nos a postra, Señor. Nos tira koronan abou, Señor, and we worship you. Bis'é awe mainta, Dios maraviyoso, Dios glorioso, Dios di pas, Dios di misericordia, Señor. We lay our crowns and worship you. We lay our crowns and worship you. We lay our crowns i nos adorá bo, Señor. We lay our crowns and worship you. Mi ta alabá bo, Dios. Nos ta bendishoná bo nòmber, Señor. Manifestá bo medio meimei di nos, o Dios. Dan bo presensia, Señor. O, trese hende awe mente na mente poderoso di orashon, Señor. Danki, Señor. I riba e dushi mainta aki, awe dia. Sí, shete. Awe dia shete di desèmber aña binti 24, nòmber dje úniko Dios berdadero, e Dios di diosnan, Rei di reinan, Señor di señornan, Eterno, e maravioso, todopoderoso, omnisiente Dios, omnipresente Dios, e Dios ku su amor ta eterno, su grasia, su misericordia ta eterno, E Dios ku ta intervení revelá Su mes, ku a manifestá den Jesucristo nos Señor, e Palabra ku bira karni ku habitá meimei di nos. Den nòmber dje Dios di diosnan, Jehová, Elohim, e gran Yahweh, den nòmber di Jehová, ku ta nos Proveedor, o Jehová Jireh, Jehová Shalom ta meimei di nos, Jehová Adonai, o Jehová Rafa ku ta sana e pueblo, o ku ta revelá su mes awe mainta, Jehová nos pas, o Dios, o Jehová ku ta intervení, den e nòmber Jesucristo nos Señor i Salbador. E palabra bira karni habitá meimei di nos. Ku den e seisun nos ta rekordá ku Dios a manda su úniko Yu pa salba e mundu di su pikánan i kondenashon. Den Jesucristo nos, esun ku finalmente ta bai e krus, ku ta muri na e krus, paga nos debe di piká, habri kaminda pa bida eterna. Den nòmber di nos Salbador i Redentor, Cristo Jesus, awe meinta. Den nòmber dje Spiritu Santu e Konsolador, duna na nos e spiritu di konsuelo, spiritu di pas, e spiritu di dominio propio, e spiritu di Dios. Spiritu ta produsí den nos e karakter di Kristu i ta trese e presensia di Kristu i ta trese e poder di Kristu. Awe mainta mi ta saludá bo oyente i deseá bo un djasabra, un fin di siman sumamente bendishoná. Ta e orashon ku awe mente di bèrdat e Dios ku a primintí ku nos lo busk'é i nos lo haña ku tin un enkuentro ku n'e awe mente. Mi ke invitá bo tin presente awe mente. Si yo ke topa ku bo awe mente, di traha un santuario pa mi topa mi pueblo i kaminda su spiritu ta tin libertat, kaminda su spiritu ta tin pordon. Oh, kaminda ta nunka e limita su presensia keda mesun kos. Ku Dios bendishoná bo awe mente riba e dushi mainta aki. Ke sea un felis fin di siman, un felis i sosiego di Señor di Sabado Señor. Ku Dios bendishoná bo búskeda, ku Dios rekompensá bo mainta bo fe, ku Dios rekompensá fe esun ku ta kere, oh esnan ku ta spera riba dje, esun ku ta busk'é bo mainta, ke kambia atmósfera den bo kas. Bo ta sintonisando e mente diferensha riba bo dial. Bo ta den sintonia di Delta FM. Transmitiendo riba frekuensha modulá den 92.7 megahertz. E diferensha bo bira Delta FM, bo emisora edukativo, positivo, awe mainta. Bo emisora. ku un mensahe di salbashon i speransa na un mundu ku tin mester di salbashon, ku tabata pèrdí den nos pikánan. Pero lus a bria, i e lus di evangelio nos ke kompartí ku un i tur awe meinta. Bon bini esnan ku sigui nos página di Facebook Ministerio Ora di Poder. E movementu, e ministerio yamá den un tempu manera esaki pa prediká evangelio, e poder di Dios pa salba, na tur tribu, lenga, pueblo, sin distinguí koló, rasa, religion, background, status soshal ekonómiko, sin distinguí religion, denominashon, ta p'esei un biaha mas, e ministerio a habrí pa tur tur hende ku ta kansá i kargá, tur ku tin mester dje palabra di salbashon, ku tur ku mester dje evangelio di salbashon di Kristu Hesus. Bo ta skirbi na página di Ministerio Ora di Poder Awemente òf YouTube Ora di Poder òf Delta FM. Dios bendishoná bo awemente di bèrdat. Mi ta bo sirbidó, mensahero, evangelista awemente, predikador Raisho Licenia, i bo ta den e ora di poder. I ta mi konvikshon ku awemente Señor bin mustra bo su poder. I awe den e kuadro mi ke kita bo na e gran tema awemente. Siman pasá bo a tende kon hasi orashon efektivamente, Señor siña nos resa. I awe nos bin resa ora e i eksperenshá e poder ora nos resa segun e boluntat di Dios. Oh, aleluya! Awe e poder di orashon segun e boluntat di Dios. Oh, Señor, awe ta revelá bo mes un biaha mas. Awe ta bin risibí, ruman. Awe ta mira Dios ora bo pidi segun su boluntat, mira Dios move. E Dios ku ta habri portanan. E Dios ku ta kura enfermedatnan di su pueblo. Señor ku ta salba duna viktoria. Bo tin mira Señor ta proveé. Bo tin mira e man di Dios pa restourá, oh, pa salba, amen, pa renobá, pa transformá, e poder di Dios. Os, bo tin mira e poder di Dios pa liberá, kibra kadenanan. E poder di Dios pa kambia awe den bia den un relashon, amen, mi ke bira mi eksperensha, amen, ta e poder di Dios. Si awe mainta bo ta den e tormenta ei i bo ke mira orashon, Señor, kalma e tormenta aki, mira es awe mainta. Mira e man di Dios move hasi diferensha awe mainta. Oh, si awe mainta bo ta den un pos sin ta mira salida, bin hasi orashon na Dios ku a bisa, Mi ta bai saka bo pone bo bira bo baranka na bo kantika nobo. Oh, si awe mainta bo tin mester di konsuelo, bin na Dios ku ta duna en parti konsuelo nos pidié. Oh, si awe mainta Nos tin di e pas ku Dios ta surpasá komprendementu. Bin i risibí awe eksperenshá e poder di Dios pa toka, pa restourá, pa transformá den e nòmber di Hesus. E poder di Dios, e poder di orashon, ora bo siña resa segun e boluntat di Dios. Danki pa e libertat awe meinta, Señor. Oh, Spiritu Santu di Dios, danki, Señor, sea bon bini. Danki Señor. Oh Spiritu Santu di Dios. Bin move Señor. Bin move kurason oh Dios. Oh min ke bai Señor. Ta ora bo revelá bo mes oh Dios. Thank you for your presence God. Danki pa bo presensia Señor. Pa bo selebrando bo kumpleaño mene ku Dios bendishoná bo ku bida ku salud. Ku Dios bendishoná bo ku abundansia, hasi bo prosperá den tur área di bida. Pa abo mente enfermo ta mi orashon ku e man di Dios ta riba bo, ku e man ku ta restourá, e man di Dios ku ta sana, ku duna bida bèk, lantá bo awe enfrentá bo di malesa i touch bo den un forma speshal awe mente. Pa abo ku awe mainta kisas Señor ta keda meimei di nos. Pa abo ku awe mainta ta trist deskonsolá, ta mi orashon ku e Dios di konsuelo, ku e Dios di tur pas hasi diferensha den bo bida awe mainta. Di un forma speshal awe mainta mi kere ku Dios konsuelo pa un ruman ku siman pasá ainda Hasi petishon di orashon den e programa aki. Lo bai live siman pasá ku su ruman stima Rugia Jenny. Den e programa ki meinta ainda el a pidi nos hasi orashon pa mi. Ku Dios a pone su man riba mi, restourá i saná mi. Pero Señor a disidí diferente. Nos por a resa kuné. Señor a tum'é. El a lucha bon lucha. Obviamente di Dios consola su famia, su yunan, nos colaborador den ministerio cu nan ruman Danisa Schotborg, Nano, Riley, y tur e team di Ministerio Ora di Poder cu a sinti e perdida e perdida duro aki cu Dios no consuela obviamente, pero nos speransa, nos goso ta el a muri den Cristo. I ora el muri den Cristo, ta un dista awor. Pasobra Señor mes lo baha i lanta esnan ku muri den Cristo, ku Dios na fortalesa. Dios lo konsuela e ruman aki. Varios siman bo den mesi orashon, bo ta yama pidi nos lucha, Señor, skucha mi orashon. I Señor a bis'é, Bin sosegá, bo a kore e kareda, bo a lucha bon lucha, awor ta reservá pa bo korona di bida. Danki Señor pa bo presencia den mei di nos. Ku Dios su miamas consola, ku Dios fortifica su sernan stima ku riba atras den e bendito speransa y di resurreccion den e nomber di Jesus. Hermanonan ku Dios den forma special consola bo, duna bo fortalesa nuevamente. Y pa tur otro ku ta lamentando tristemente sabi ku Señor Lamentando morto di sernan stimá, lamentando kualke pèrdida obviamente, sabi ku Dios e Dios di konsuelo. O Dios, konsolá bo pa primintí nos ku bo ta tuma nos lágrimanan. Ku bo ta tuma nos lágrimanan, o Dios. Bo ta e Dios, Dios ku a bisa nos bo a kolektá nan den bo butishi i bo ta pendiente di kada lágrima, o Dios. Precisamente Dios ta kapas di seka lágrimanan, duna nos e pas ku ta surpasá komprondementu, duna famia Yat Yeni, famia Scott Borg i otronan, i tur otro probablemento Dios ta yora, ta lamentá kualke pèrdida òf separashon, e konsuelo bini pa bo meta. Danki, o Dios, ku e ruman muri den Cristo awe meta, pasobra nos sa ku bo ta fiel. El a lucha bon lucha, Señor, nos ta reservá pa e korona di bida. Hopi esnan ka lanta mi mente kisas Un ka lanta mi mente kisas tumba e bou kurason kibrá ta mi rason ku Dios ta restaurá restaurá bo den nomber di Jesus awe mente Pa un ka lanta mi mente sintiendo bo mará un luchando ku debilidat bisionan ras di karakter Pa mi si mi no kier ta asina aki mas. Ta mi orashon ku awe bo rospondé na invitashon di Señor, Bini serka mi, tur ku ta kansá i kargá, i lo mi da bo deskanso na bo alma. Invitá bo awe un mente poderoso di orashon. Awe mente poder di orashon, ora bo hasi orashon segun e boluntat di Dios. Ruman, orashon segun boluntat di Dios ta sin límite. Si kualkier kos nos pidi segun e boluntat di Dios, I Señor ta tende i bo tine. Awe mi hende mi sa ku ken ta, mi tin un ku a mester eksperenshia e poder di orashon. Tin un ku ta yora, tin un ku tin petishon. Mi bisa, Señor, intervení. Awe mi ta bo fe. Sin fe ta imposibel agradá Dios. Awe mi ta bin hasi orashon na e lugá aki. Bin hasi orashon. Awe bin. Ta un momento poderoso di orashon. Nos tin un intersesor poderoso ku Dios tin, nos ta maravioso, mi ruman Sencho. Ku el tin e palabra i su tema ta e poder di orashon i e poder di interseshon. I bin eksperensha den e sala aki awe, e poder di interseshon. O Dios, mi ta alabá Bo. Mi ta bendishoná Bo nòmber, Señor, pa loke Bo a hasi awe meinta. Mi ta alabá Bo kaba, o Dios. Pa abo den kualke tormenta awe meinta ku e Dios ku tin outoridat Riba bientunan rèk su man, pronunsiá wemente silensio. Pa abo bará na kadenanan, Señor, krak lòs awemente segun bo boluntat na bo tempu, o Dios. O God, my God, pasobra e orashon ku nan a risibí bo sa mas ku kambia Dios, e ta kambia nos pa risibí. E ta duna nos forsa i grasia pa komprondé Señor su boluntat. Ta mas ku tur kos, orashon ta pa nos por resibi e boluntat di Dios. Mi ta laba bo mente, o Dios. O pa bo mente den un krisis finansiero, un krisis emoshonal, situashon bientu a bòltu, bo ta den un tormenta bo mente, ku e Dios ku ta gusta intervení, e Dios ku ta bini den e kuarta vigilia, bin aden na bo mente, restourá, duna forsa, renobá, Den e nòmber di Hesus. Oh, pa abo awe meinta, Señor, un ku ta pèrdí awe meinta duna salbashon, o Dios. Un ku a pèrdè kaminda tres'é bèk, o Dios, awe meinta. Un ku seta na un liña fini, nos fortifik'é awe meinta, Señor. Ku un dedo bo bisa mi ta fuerte awe meinta pa tur petishon, o Dios. Danki pa inkliná bo orea na nos. Nos ta alabá bo, Señor, den nòmber di Hesus. Danki, ruman, bo presensia awe meinta. Kiko bo spera awe meinta? Djis mi tene awe meditashon pa awe meinta. Awe ta un meinta poderoso di orashon. Bo ta kòrda e tema di siman pasá, Señor, siña nos resa. Señor a siña nos kon pa hasi orashon segun Su boluntat. I djarason anochi, ruman, e Bijbel studio ei sumamente bunita. Nos konkluí e tema ei djarason próksimo ku boluntat di Dios. Un sala ful di hende, despues dje saba nan mester a tende djarason anochi. I di bèrdat hende a kuminsá resa ku e boluntat di Dios. I breakthrough, i kambio, Señor ta abriendo portanan. Nan di mira orashon ora kontestá, Wei mi ainda bin hasi orashon. Pero abo kisas bo tin un situashon ku Señor intervení. Señor ke revelá, e Spiritu di Dios den bo ke revelá bo e boluntat di Dios, bo haser konosé e mente di Dios, e profundidatnan di Dios. I bo ta merese ku e boluntat di Dios i kos ta e move den bo bida. Bin awe, ma sin fe bo no por agradá Dios. To kere Dios, Señor, awe mi ta bai. Mi ta bai hasi orashon awe den konvikshon di fe, o Dios, ku mi ta pidi segun bo boluntat i kosnan maravioso ta pasa. O Dios, awe mainta mi ta alabá bo, Señor. Revelá nos bo boluntat, o Dios. Papia na bo yunan, o Dios, awe mainta. Pero esnan ku no por yega awe mainta, mi ta pone numernan di orashon pa bo, mi double check nan awe mainta. Oh God, you are here. Te nan numernan di orashon awe mainta i despues pa mi nabe devoshonal. Si tin un persona ku ami ta abo no por yega, pero a bisa, Señor, awe mi ke roga bo, Señor, skucha mi orashon. Bo situashon kisas ta delikado, bo situashon kisas awe meinta ta penoso, bo situashon ta lamentabel awe meinta, bo ta lamenta puntrando Dios te ki dia. Awe bisa si bo ta kansa i kargá. Awe bisa Señor, awe papia na mi, revelá mi, intervení. Awe di henter bo kurason, abo ku no por yega, si bo por yega, yega i eksperenshá e poder di Dios den e lugá aki. Pero esun ku no por yega, mi ta dame dos numero awe mainta, tres bia ocho sero un binti i ocho seis. No duda pa yama awe mainta, yama ku fe. Señor, pidi Dios awe mainta. Tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe 21 sinkuenta. Mientras mi ta na bo meinta, mi ta na bo meinta e palabra di meditashon. Nos teksto bo meinta, e meinta aki bendishoná aki. Mi ta den e buki di Promé Juan. Promé Juan. Yes God Yes God Speak Lord Yes you are here God You are here in this place Prome Juan 5 verses 4 We worship you, you are here God Thank you for your presence Thank you for being our midst, Lord. Oh, yes, God. You are in this place, God. Nos petishon e mei na Promé Juan kapítulo sinku. Mi a nota yami number esnan ku no por yega awe meinta, pero bo bisa, Señor, ami di mester di bo. Manera hendenan ka buska Señor, bo sa den un situashon, bo situashon ta delikado, den malesa, kisa finansieramente, spiritualmente, emoshonalmente. Abo mester di un bo ke eksperensia e poder di orashon, pero abo ku ègt no por yega bo salud, pa un yu, pa un sirkunstansia, bo mainta yama e numbernan tres bia ocho sero 20 den bo ser un petishon di orashon einan. Bo a resa ku fe ku bo a medi bini akuerdo ku bo. Ocho seis nuebe 21 50 i tres bia ocho sero 20. Apòstel Juan ta skirbi asina aki, E kosnan aki mi a skirbi boso ku ta kere den e nòmber di e Yu di Dios, pa boso sa ku boso tin bida eterno. Juan ta bisa, Mi ta skibi boso ku ta kere. Oh, awe meinta, sin kerementu, sin fe ta imposibel agradá Dios. P'esei awe mi ta un meinta di fe, un meinta di kere Dios. Awe manera hende na situashon difísil, e muher ku sangramentu 12 aña largu, el a kere ku Hesus tin poder pa san'é. E di, Si mi bai kaminda e ta hasi ki ta fe. Oh, si mi touch e lo mi ta saná. Awe mainta, si bo tambe ta kere ku tin poder den e presensia di Cristo pa bo sanashon, dal bo stap di fe i yega. Si awe mainta bo den un situashon, o e muher aki ku un yu poseí pa demonio, poseí pa spiritunan kontrario, un yu rebelde, awe mainta mi ta papia ku un yu rebelde, un kasá rebelde ku a bandoná kas. Wende ku ami ainda kisas un un sirkunstansha, un subrina, mi sa ken e ta, ma un mucha ku bo ta bisa Señor intervení. Oh, e mama ki disi mi bai serka Hesus i kere pa medio di fe l'e sana mi yu. Señor di ku den muhé bo fe ta grandi, ante e fe a siña move. Oh, Bartimeo, un siegu tambe, un siegu, el a tende ku Hesus ta, e di, Señor di Hesus di Nazaret, tene misericordia di mi. Señor ku debí ke mi fe ta eksigí mi pia pa bo yega. Un siegu mes di bai Siloam, awe mi invitá bo tambe, tin mester di orashon. E ta bisa, Mi ta skibi boso ku ta kere. Anto sin fe, p'esei si plan pa bo tei. Tur ku tin mester di orashon, bo tin un petishon, bisa, Señor, awe. E shete aki di dizembro Señor kontestá mi inta si bo ta kere Dios bin ku bo fe we meinta i eksperenshá we mente e gran tema aki e poder di orashon ora bo resa segun e boluntat di Dios ku bo siña siman pasá i esaki ta e konfiansa oh esaki ta e konfiansa ku ta bisa esaki ta esaki bo tin e seguridat aki ta bisa we meinta oh Señor bo ten. Señor ta konfiansa ku nos tin Su dilanti. Awe mei Señor bisa bo tin bo por tin konfiansa, bo por tin e fe aki. Take it for, tum'e pa siguransa awe mei di palabra di Dios ta bisa. Atenshon! Ku si boso pidi kualkier kos konforme Su boluntat, bo ta kòrda e tema di siman pasá? Bo tin siña hasi orashon, ke mei siña resa segun e boluntat di Dios. I awor Palabra di Dios ta bisa, Nos tin e konfiansa aki, ku si nos pidi kualkier kos konforme Su boluntat, kualkier kos, den kualkier área di bida, yami bo bida spiritual, bo bida emoshonal, bo bida material, bo bida finansiero, bo bida, bo matrimonio, bo yunan, mi sa kiko ta awe mainta, bo salú, Beibel ta bisa awe mainta. Si boso pidi kualkier kos konforme e boluntat di Dios, aleluya, segun Dios su propósito, i loke bo a siña siman pasá kon resa segun e boluntat di Dios, e di bo por ta sigur ku e ta tende bo. Oh, aleluya! Obviamente mester ta un momento di poder pasobra Señor ta bai tende e súplika di su yunan. Bin obviamente eksperenshá e poder di orashon segun e boluntat di Dios. Si bo pidi kualkier kos, e ta tende nos, e ta tende nos. I si nos sa, atenshon obviamente, o si nos sa ku e ta tende nos, oh, skucha bon, I nos sa, i si nos sa ku e ta tende nos, den tur loke nos pidi, nos sa ku e petishonnan ku nos a pidi, nos sa ku nos tin e petishonnan ku nos a pidi. Ku otro palabra, Juan ta bisando awe meinta, Tur loke bo pidi segun e boluntat di Dios, bo ta risibí. Pasobra e ta tende bo. I si bo sa ku e ta tende bo, ya bo kuminsá selebrá pasobra bo tin'é. Loke bo a pidi bo ta bai risibié si bo pidi segun e boluntat di Dios. Obviamente esaki a intervení. Obviamente bisa mi ki mira. Anto sa ora bo pidi segun Dios su boluntat, Señor a bisa bo mi a tende bo. Mi a mira bo kondishon i mi a tende bo gritu. Anto mi siguiente teksto obviamente ta esaki, p'esei mi invitá bo obviamente bin pa bo escucha e poder di orashon. O Señor bisa bo asina aki, Bijbel no bisa bo tambe, Promé ku bo a pidi ya, mi tabata sa bo kondishon, Jesús a bisa. I di promé ku boso pidi, mi sa ki boso tin mester. I ta bisa bo mei intendí den buki di Éksodo, kapítulo shete. Yes, God. No, dispensa. Éxodo capítulo 3, versículo 7 awe mainta. Señor a bisa esaki aki, Siguramente, algu ke bo tende, ora bo pidi segun e boluntat di Dios, tende Señor awor papia. Éxodo 3, versículo 7. E Señor a bisa, Siguramente, mi a mira e aflikshon di mi pueblo ku ta na Egipto. Awe di bisa ku mi a mira bo aflikshon. Ma tende esaki awor, i mi a tende e sklamashon pa motibu di nan kapatasnan, mi a tende e sklamashon di mi pueblo, mi a tende mi pueblo su orashon. Ora e pueblo kuminsá pidi, Señor, hasi bo boluntat. Señor, bo a revelá na nos ku bo lo saka nos dje lugá aki hiba nos e tera di abundansia. Señor bo a bisa mi, bo ta hiba mi na e alturanan no. P'esei ora bo resa ku e boluntat di Dios, e pueblo di Señor, saka nos dje lugá aki, pasobra bo a revelá kaba na nos ku bo ta hiba nos na e tera di lechi i miel. O, awe mainta, Señor ta bisa, siguramente mi a tende nan sklamashon, i awe den e lugá aki e ta bai inkliná su orea. Ta mainta awe bo eksperenshia e poder di orashon di mantene nan sklamashon. Pa motibu di nan kapatasnan. I e mira awor. I mi ta konsiente, Señor ta bisa, di nan sufrimentu. E di m'a tende i bo situashon a sink den mi, mi ta konsiente di bo sufrimentu. Tende, Señor, awor. P'esei mi ta bin baha, mi ta baha, mi a baha bin pa libra nan i saka nan for di e tera aki pa nan un tera grandi di lechi i miel abundansia. Señor Jesús bla, Mantén nan sklamashon i mi te kontestá. Mi te tene nan sklamashon. Awe mi a bisa bo, el a mira bo kondishon. Pero awe bisa bo tambe, mi ke tende bo sklamashon. Mi ke tende bo sklamashon. Pasobra ora bo sklama na mi segun mi boluntat, ora bo hasi orashon segun mi boluntat, lo mi skucha bo i lo mi aktua. Awe invitá bo eksperenshia e poder di orashon den lugá aki. Tin un hende ku hopi tempu interesa, pero bo no a mira kontesta bo sa dikon. Posiblemente manera siman pasá bo tende bo no ta sa kon resa. Señor a bisa tambe, Boso ta pidi, boso no ta haña, boso ta pidi malu. Boso no sa kon hasi orashon. Romano ocho bintiseis bisa, Boso no ta haña pasobra boso no sa kon hasi orashon. Pero Señor a mustra bo djasabra siman pasá. El a mustra bo djason anochi kon resa segun e boluntat di Dios. I hopi a kuminsá hasi orashon bisa bo, Dios skucha e testimonionan kon Dios ta hiba nan siguiente nivel di konosementu di Dios. Kaminda Dios ta revelá su kosnan na bo ruman i bo ta resa segun e boluntat di Dios. A invitá bo, anto e orashon ta eksigí fe. Bo tin di kere Dios, anto fe no bo ta bin dor di tendementu. Fe ta bin dor di tendementu. P'esei bo mester tende Dios pa bo kere Dios. Bin awe mainta. Algu invitá bo eksperenshia e poder di orashon. Ora nos resa segun e boluntat di Dios, algu bisa bo, M'a tende bo sklamashon, m'a tende bo gritu. Di m'a mira bo, mi ta pendien sufrimentu, m'a mira bo aflikshon, pero m'a tende bo sklamashon. Awor mi ta baha bin abou pa libra bo, saka bo dje loke bo ta den i hiba bo na e tera grandi di lechi i miel. Awe tin un ke bisa, Señor ta mi, o Señor. Tende mi. Saka mi dje tera aki, o Dios. Saka mi dje lugá aki. Saka mi sirkunstansha aki, o Dios. Tende mi sklamashon, o Dios. Saka mi dje miseria aki. Saka mi dje enfermedat aki, o Dios. Lòs mi dje kadenanan aki, o Dios. O Señor, kambia awa den biña den mi kas awe meinta. Saka mi dje matrimonio disfunshonal aki, o Dios, i hasié algu funshonal. Saka mi dje debilidat aki, o Dios. Saka mi dje chikia di porko aki, o Dios. Saka mi dje miseria aki, o Dios. Saka mi dje bida bashí aki, o Dios. Saka mi dje bida di frakaso i derota aki, Señor. Pone mi riba baranko, dami un kantika nobo. Ken bo ta awe meinta? Hasi bo petishon konosí na Dios. Hasi bo petishon konosí na Dios. Awe meinta abo no por yega. Bo bisa, Señor, ta mi. Tende mi sklamashon. Mira mi aflikshon, o Dios, i ta konsiente mi sufrimentu. E te babi na awe meinta. Yama e dos númeronan di orashon, mi ruman. Hasi orashon. Mi ke eksperensha e poder di orashon. Tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe 21 50. Tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe 21 50. Oh Dios awe meinta. Mi ta tuma un blachi pa mi skibí algun nòmber i bisa bisa bo ta logra drenta. Tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe bisa si ocho seis nuebe 21 50. Señor, awe Dios ta mi. Tende mi orashon, o Dios. Tende mi súplika, o Dios. Ma tur bo yega ku e medio di fe, yega, bo tin mira manifestashon dje poder di Dios den orashon. E dia awe mi kas lo ora un kas di orashon, un lugá di refugio, un lugá pa hende drenta i sali haña alimento, un lugá kaminda lo drenta kibrá i sali restourá. E di mi kas lo ta un kas di orashon. Awe mi this is a house of prayer. Esaki ta awe bo kas di orashon den e nòmber di Hesus. Bini na kas di orashon awe meinta. Kaya Kolonel Kai Wen numero 30. Oh, Radio Del di diferensha awe meinta. Pas kore for di Hosiweg pa Marinee Kazerne. Prome ku Marinee Kazerne drenta biña den awe meinta, einan ta e kas di orashon awe meinta. Bin ku bo aflikshon, bin ku bo petishon, bin ku sirkunstansia, bin ku fe riba tur kos awe mainta. Pasobra orashon ku fe segun e boluntat di Dios lo kambia sirkunstansha. Señor ta skucha, e ta e ta efektivo. E orashon ta efektivo awe mainta. Oh, Beibel bisa hende manera nos hasi orashon apa awe ser no kai awe no kai. Awe ta eksperenshia e poder di Dios. Bin ruman awe mainta. Ban sklama huntu, ban den orashon, bin na masa obviamente, bin ke yu, bin ke sirkunstansia ei. Awe di m'a bin, m'a presentá, m'a babi meimei di bosnan. Lo mi ta den e sala obviamente pa mi skucha boso, pa mi tende boso. Mi ta bai intervení den boso bida obviamente, mi ta hasi tur e diferensha. Mi ta bai libra boso, mi ta bai saka bo ruman for loke bo ta den, no importá obviamente ki bo por ta den, mi ta bai saka bo. Den e nòmber di Hesus, dje pos di adikshon, di desesperashon, di monotonia, e pos bashí, mi sa ki bo ta den awe mainta, pone bo mira bo baranka na bo kantika nobo, sklama i si Señor awe mainta, tende mi orashon, tende mi sklamashon, oh, tende mi grita awe mainta, ku un blachi pa algun nòmber, si Señor ta mi, oh Dios, tende mi sklamashon, tende mi grita awe mainta. Nos a resa, Señor, ta intervení den mi kas awor. Awor mi ta un mente di orashon. Mi ta un mente poderoso di orashon. E tema obviamente ta e poder di orashon. Ora bo resa segun Dios su boluntat, pasobra te ora bo mira poder di bèrdat, ora bo ta pidiendo bon. Danki pa e presencia, Dios. Obviamente un persona bisa, Señor, bo yama si numeronan tres bia abo bo no por yega obviamente. Bo bisa, Señor, ta mi. Mustra mi bo poder den orashon obviamente, Señor. Oh, Señor, manera bo bisa bo den bo palabra. Mi a mira bo aflikshon. Mi a tende bo sklamashon. E teksto a bisa bo, Mi sa ki bo tin mester promé ku bo a pidi. Awe ke bisa bo, si bo siña pidi ora segun bo mester, lo bo mira e man di Dios move poderosamente. Awe mainta, Señor, mi ta alabá bo palabra awe mainta, Señor. O Dios, move awe mainta, Señor. Di mi a tende bo sklamashon. I di awe mainta mi ta konsiente di bo sufrimentu, p'esei mi ta baha bin awe mainta pa libra bo, pa saka bo for di e tera ku bo ta den, pa saka bo en di tur loke mundu ku por duna, pero tin un bashí e ke saka bo for dje lugá, e pos di soledat, di depreshon, di malesa, awe di bashí. E pos spiritual ku bo ta den bo alehá for di Señor. Esun den un chikié di porka awe mei den bará na kadenanan, bisionan, adikshon, komportashon, den piká awe mei. E ke hasi bo liber den e nòmber di Hesus. Pero awe mei ta si bo no logra drenta den numbernan tres bia ocho sero 20 òf ocho seis nuebe 21 sinkuenta kuminsá live den Señor ta mi. Tende mi sklamashon, o Dios. Yama mi awe mei ta. E di no te, e di mi sa ke mi konosé bo stèm. Pero mi sa laga mi tende bo sklamashon. Kon bo nòmber awe mente, ruman? Yama mi na tres bia ocho sero dos sero asina, Señor, Señor, mi sa di Señor tende mi sklamashon i dis menshoná bo nòmber. Dis bo nòmber si Señor tende mi sklamashon. E ta bai intervení awe mainta. Yama ku fe number tres bia ocho sero dos sero sero. Of tres bia ocho sero un sinkuenta su Señor mi sa bawe meinta mi a mira bo sirkunstansha awe mi ke bo hasi orashon na mi o Dios mi ta na baho presensia mi ruman bon dia bon dia ruman awe meinta Señor sa ki bo tin mester el a tende el a mira bo situashon. Yahweh mi ruman ki bisa bo, el a tende bo sklamashon. Señor, ba bin abou i mira, intervení. Ken mas a mente, Señor, danki. Yam'é kuminsá alab'é pa loke ta bin hasi, si ta fe. So ora esa ku fe bo por yam'é danki pasobra bo sa ku e ta skucha bo orashon. Ruman, bon dia, felis meita. Bon dia, mi ruman. Oh Dios, awe mi sa Bo a inclina bo rene ora di poder awe mente, Señor, mi sa bo ta meimei di nos. Oh Señor, bo ta revelando bo mes den forma maraviyoso na bo pueblo atraves di bo mensaheronan, e mensahe di bo Spiritu Santo. Yente bon dia, feliz meinta. No perde mas, mi tende nomber si. Awe meinta, ken bisa Señor ta mi, oh Dios? Hear my cry, tende mi orashon, oh Dios. Tende mi sklamashon, oh Dios. Ruman, bon dia, felis meinta. Bon dia, mi ruman. El a tende bo sklamashon awe meinta. Oh Señor, interveni awe meinta, Dios tende su sklamashon. Hasi bo boluntat, Dios. Ruman bon dia, felis mainta. Alo, bon dia. Alo, bon dia. Bon dia, mi ruman. Konta bo nomber, ruman. O Señor, nuevamente bo ta skucha, o Dios. Giovanni kuminsá bo Señor ba bin abou intervení o Dios. Giovanni kuminsá bo mente la tende bo sklamashon. Esnan ku por yega yega no ta falta di fe strosa algu di pasa den kas di orashon mucha bo mente. Awe mente nos kreshe poder di orashon intersesorio ora nos ruma boluntat di Dios. Esnan ku no por yega awe mente lo skucha bo ruman bon dia. Felis medio, hermano. Felis medio, hermano. Señor, skucha Joyce un momento, Señor. Pa bisa un momento pa inclina bo orea, oh Dios. Ken mas, oh Dios? Felis medio, mi hermano. Oh Señor, bo skucha Humphrey un momento, Dios. Intervení ba mi abou, oh Dios. Sak'é for di e tera ke ta den i ben na e lugá ku bo a primintí awemento, o Dios. Ta labá bo, Dios, ku bo presensia mei di nos. O danki, Señor. Ruman, bon dia, felismente. Kon Amy? Señor, awe mainta bo tende Amy su grito. Bo a mira su aflikshon, o Dios. Bo a tende su sklamashon. I awe mainta bo a siña nos siman pasá kon pa resa segun bo resa segun bo boluntat, o Dios. Bo a bisa nos pa resa segun bo boluntat, o Dios, i cosa maraviyoso lo pasa. Thank you, Lord, for your presence in our midst, o God. Ken mas awe mente, Señor, ta por skucha nos orashon? Pero nos ta kla pa Bo boluntat. Nos tin preferensha, nos tin deseo, Señor, pa Bo boluntat sosodé. Ruman, bon dia. Bon dia. Bon dia, mi ruman. Kon ta bo nòmber, ruman? Pero ku si bo por awe mente bin, i mi ke resa ku bo, Señor tin plan ku bo awe mente. E ke no awe fe. Bo sa kero Dios a manda no ku fe grandi? Hende Señor tende ki manera e muher ei, manera e homber di Señor papia un palabra, nan ta bai kaminda Jesus ta, bo tin konvikshon ku Señor ta skucha bo orashon. Fe ta p'esei hopi bey fe grandi tin un akshon di fe. Awe mente un hende kansa i kargá. Bo a tene invitashon vários bes, pero dis bin awe mente. Bes pero dje poder esi ta fes serbi ta bai kas di orashon obviamente. Te kas di orashon abri pa tur hende mi ama aki bo mester ta katoliko ni adventista ni baptista ni pentecostal methodist mester ta gewoon bin ne pie di Jesus awe mainta bin ne kas di orashon bo ta welcome awe mainta bes pero dje poder di Dios o Dios interveni Mustra nos bo poder awe mainta, o Dios. Tur el bisa bo Señor danki. Scucha nan sclamacion, o Dios. Ta bai sera de parti ki awe mainta. Ta bai sera de parti ki awe mainta invitando bo pa bo keda on. Y ora nos switch pa e siguiente, esnan riba pagina di Facebook corda switch back di nobo. So tin bia e cos a kibra, nos ta busca na solucion. E tin bia e transmision ta kibra, pero nos ta confia Dios cu awe ta ta stabil. Den e nomber di Jesus. Dios bendiciona bo bementa. Y amas, Señor, ta alaba bo cos maravilloso pa haci bementa. E numbernan tres bia ocho, sero un 20 y ocho seis nuebe, 21 50. Mientras nos ta preparando pa alaba Dios, mi ta bo bementa bini na cas di oracion. Awe mi ta e gran tema. E poder. There's gonna be a release of supernatural power in the house of prayer today. Come to the house, come to the house of prayer. Today the hour, the house of prayer. Awe mi den ora di poder, ta ora di orashon. Come and experience the house of power. E ora di orashon. Awe mente teme poder di orashon. Ora nos resa manera e boluntat di Dios. Ora siña nos resa siman pasá den e nòmber di Hesus. Papia, Señor, bo yunan ta tende. Sigui yama ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho sero un binti. Ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho sero un binti.